for fighting for our people. Wena ukhona ukusacrifice linye langa because your body, Maumega Mhlushwa, speaks to the world. You can't do that. You're too busy for it. I-university ivaliwe, i-William Picture ivaliwe. Where is the future of our people? Labadalazako babuyiselwe emuva. Kudalazwa kukhona kukhama ngoba tinto tingasasebenzi, uchithe emanti. Abasakhona ukuthi khulula kuthi wahamba evikini lelitako. Imagine ngeke ukhame for 2 weeks in the country of Swaziland. So uyagula ngetinso, kubita utodialyze ukuze kuphume lamanti netinswayi. Mabathi jikani, ufana nokuthi wena ungeke ukhone ukuchitha emanti uchame for 2 weeks. Utaba yini lo muntu? Is that a country? If we say akusiye uhulumende le nonsense, nithi nine hayi labafuna ichange bayaganga. No, Maswati akithi, we shall speak until all of us are saying enough is enough. Asingi lokunengi nyalo. The simplest way, ngakhuluma lokhu masiya ema ka-USA embassy, ngathi kutawehle mathe beva buhlungu emaswati bawabona se-embassy. Kwakuna 2 wemaphoyisa ase-USA agibele ema-Thailand, wema lapha Mswati netinja takhe kwehle mathe ayideliver i-petition emaswati. Same, batawubeka ema-roadblocks mhla ka-2. That's the only thing they will do. Bavale ama-passport. That's the only thing they will do. Uma babuka tinombolo ku-social media babona amaswati athandaza, batawukusho ukuthi dam yabhetha. Maswati, this is your chance. This is your time. Wena bokhumbula into yinye. You are a Swazi before you are a member of any political organization. Even if i-political organization yakho iwukhamela lo msebenzi, khumbula ukuthi ngiliswati ngakabe lunga. Lokumcoka ngiliswati, nginengqondo, ngiyabona ukuthi lokhu kutasida, ngiyakhona. Sengiphumile kuleto Maswati akithi. Sengingena kunathi inzaba nathi. Le ngithe kungenteka singabuki ngakufana kithi. 1, sishacekile kulamalanga laphelile, sive buhlungu uma sibona President Makhanya apoisonwa. I took to my Facebook, genuinely so, I was shattered, I was shocked. Ngeva buhlungu kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi umsindisile Makhanya. Ngabhala lenye Facebook post ngathi Maswati, 2 is better than 1. Kwathini lokho? Siyabonga Nsongo Mnyama ukuthi uvukile, uyaphila. Siyambonga uNkulunkulu ngalokho. I repeat, 2 is better than 1. Coexisting does not mean the absence of differences. Kuphilisana kanye kanye akusho ukuthi nidede ingqinamba. Siyabonga. 2, sengijake kuna iyabheka. 2, ngicela nawo konke lokudingcinamba lokwente safika kulesigaba President lafike kiso Makhanya, kungishiya nalinye ligama. Maswati, ake sifunze kubeketelelana, ake sifunze ukuthi umuntu mangafani nawe ngemcondo kodwa ngeliphupho nimenifanana, akasiso sitha sakho. Angifuni lokuthi who is wrong and who is right, but ngifuna ukuthi kubulalana because kukhona le ningavumelani kiko is not acceptable, is wrong. That's why I'm saying upoison wakwababa emakhanya nama tingitiphi tizathu talaba mpoison, beyikhona lenye indlela. That's what I believe in. Beyikhona lenye indlela yokukusebenza lokho. Kungako ngithi I stand here and say we will have differences, but let's find a better way of dealing with our differences. Sugarcoating le matter le ngeke uside. I am convinced ukuthi whatever caused leyo ma issues, kusho ukuthi indzaba lebeyilukhuni. Yathi mayifika le ndzaba le, labanye baphuthuma bayichaza ukuthi lo baphethe chef bekabuyaphi, bakhuluma nje lokunengi. Labakhuluma nami ngabatshela ngathi, can we please collect the data? Ake silalele lama side sive lesisho ngako ku wrong lokubulalana. We don't need to negotiate. Kodwa before sithi lo lomunye unani, lomunye unani, ake siyolalela. Kusiso sona ukulalela, usheshe ukhulume, uyakhuluma into longayati. Silalele ke maSwati, angisho futhi ukuthi sesivile, but ngithi silalele. Sengicedzeke kulalela, ngithi ke kuko konke lengikuvile beyikhona indlela lengcono yokusolva le problem than ukubulalana. And ngiyacela sibohlale sicabanga indlela lengcono yokusolva lokho, both ngala nangala. That's my first one. Number two, ngiyabonga Phudema ukuthi ngalesikhathi Makhanya agula, i-executive idecide ke kwenta umthandazo. Ngibonga lokuthi nente a national prayer, akhulekela president. Kungako ngikholwa ukuthi nasi ngiyayibonga le poster. I-poster leyakhishwa iPhudemo le, national prayer for President Makhanya. I'm grateful, nasebenza. If Phudemo will call a national prayer for one leader, Comrade President Makhanya, itawuvinjwa yini ukuthi ingawenta umthandazo wa TR lowafa, wabacede losejele, wamthandeni losejele, wakunene lowabulawa, wabosigubhu lababulawa? If they will call a national prayer for one leader, what will stop them? Yini letabavimba ukuthi baye ku-national prayer lekhulekela abantu abangu-500 labajikiswe kuma-dialysis? If prayer is effective for one of our own, why is then prayer not, if angisho ukuthi it is not considered, ningive kahle, ngikhulumela laba labatawuthi prayer is not effective, angisho futhi ukuthi kusho iPhudemo, no, must be clear. But if nayo ikusho lokho, ayitihlole. Why is then prayer not effective for 400 people if it is effective for one person? Why? Kungako ke ngithi is the best thing to do, and ngiyayibonga ukuthi iyakwenda lokho, and ngiyakholwa ukuthi lokho kwaba ne-impact kulama results. Ngicedzile endzabeni yaMakhanya, rice leader, and lengikucelako, konke lokungema hostilities akade-escalate, aku-engagwane, akukhulunyiswane. Sengicedzile kulokho, bese ngiyabuya, ngibuya endzabeni yabheka. Funa kuyikhuluma nje kafishane kanje. MaSwati akithi, kugangekile endzabeni yabheka. What is happening is very wrong, and what is happening can happen to anybody. Sekuyesabeka manje because of what happened. It's very wrong. I must come clear and I must come strong on this one. Either we agree, we see things together, noma we see things differently. Get my views clear. I'm not speaking i-view yeSwalimo la. Nyalo kulokhu khuluma i-view yaMduduzi Simelane esimagawugawu. Ningilalele kahle maSwati. Kimi noma singavana kangakanani, waze wabulala noma wafuna kubulala, sesiphambene. Waze wagcina taliswati, ubokwati ukuthi bungani bami nawe buyaphela. Ngiveni kahle kulokho. And mase kufaka impilo, ngiyantshintsha. Kwafaka nje impilo yomuntu, ngishintsha, ngilahla konke lenginako, nalo ngase kuyi-benefit ngiyakulahla. Kungako nanyalo ngisithi what I'm going to say nyalo la, I don't care who gets hurt. That's lo munye ukuthi asihlupha president ku unit yakamhlushwa. Unit yakamhlushwa is not at all cost. No, it's not at all cost. With me, it's not at all cost. It's not at the expense of the truth, especially where life matters. I must come out clear. Ningive kulokho. Lo ngikhuluma la manje nalaba lababambe bheka batangiva. Kungako kufanele ukuthi ngiba addresse nanabo kulesikhathi lesi. Lalelani ke maSwati. Kubanjwa kwabheka kuku-two wetinhlangothi. Kubanjwa kwabheka la khona khona two parties could be involved. Ngahle kube uthethwe ngilaba, ngahle kube uthethwe ngilaba. I'm unapologetic on that one because sikhuluma ngempilo yomuntu la. Kufana nekudutshulwa kwaSibongile Manyika kungu-two. It's either kwakunguhulumende lebedubula Sibongile or kwakukubantu. Labaku-MDM leyo badubula Sibongile, ngisound kuloko and kwathintseka impilo yomuntu. Ngikutshela nje clear ukuthi la kuze lo kungiyena ala ngakhathi kithi abohla dubula abantu, singakamtsheli ngeke ayekele. Ningive kahle, singakamtsheli sitafike siphoke umbumbu ukuthi la mase kumele simtshele, ngeke ayekele lokudubula abantu. We must call a spade a spade. Mase kunemvo lebheke eceleni leyentekayo, ngikhuluma ngaSibongile, sengiyabuya kubheka. There are two possibilities. One, i-regime, Mswati wesithathu, kungenteka kube Mswati uthumele amaphoyisa noma tinja tinyoka takhe tayobamba Bheka. That's one. It's very possible and kunengi longakubuka kule matter ukhanze ukuthi kungenteka. And mawubelieve ukuthi akusiye Mswati, ungabese uthi laba lababelieve ukuthi nguye Mswati ba wrong. That's one. Two, Bheka is very possible ube ufa ku-MDM, ugcilatwa ku-MDM. Kungako I must come out hard and say why la ku-MDM kube nabantu lekupossible kube ngabe sibulawa ngibo? Why should that happen? Why kuze kube ne-possibility ukuthi kungenteka kube ngibo? Why should we have room for that? And uma ngabe ku-possible ube kunemuntu wento njalo, why sithule singamtsheli off ukuthi listen, why usolakale wena kuthi ungahle wente lokho, ukwentelani letinye tinto? Usoleka because of your closeness to the matter lekukhulunywa ngayo. Usonzeleleni esimeni sekuthi uze usolakale? Why leni ngisho njalo? Ndawucela le leyaMswati, le regime, ukuthi kungenteka be regime, i-regime ingawathumela amaphoyisa letinja letalandza commander Kunene, ingathi thumela tisebentise kwati ukuthi ku-MDM kunema problems, tifike ti-disguise as is one of our own. That's a reality. Asati, but lokho kupossible. Sicale lapho, ungayikhiphi iregime yati. Two, mase ngibuya ngaku MDM, uthi khulumelena Bheka makashaya ucingo kuthi ngekubona kwakhe neconclusion yakhe bobani labona ukuthi bayambulala. Ngeke ngilibite ligama la, but uthi khulumele, akahemi phela, akasangani Bheka engcondweni, lisotsha Bheka. Waze wayikhuluma into, he has reasonable grounds to say that. Ungathi wena ngoba uhlete esofeni uve kumnanzi uthi Bheka abefana khuluma. That's one. Two, ungasijaki kusikulisha abayati regime laba. Iregime ihlakaniphile, yayimbeka esibhamu la ithi thani bobani. Ungasijaki kusithatha usifake kuloko. Why ngithi ungasijaki? Bheka labamhlasela ko bamhlasela, I think kuyoshaya 10 ebusuku. Ushayela IB kucala, ushayela Gift. Makacedza akhuluma na Gift kwekucala, I think bekungu-10 la, kubo 10 past 10 uyangishayela Gift, "President, ngishayelwa ngiBheka la, ngila endlini ka Comrade IB, ngishayelwa ngiBheka, uthi uyafa la khona khona." Ubona igama lalisebenzisa Dinja, washo ukuthi Dinja eDabane, lesingeke siliphathe ligama. It's correct, it is wrong, we don't know, but it's a fact. Ngila kusho Bheka kuloko ku Gift. Ngithi mina, "Is it?" Athi, "President, ngicela kuya ku IB, ngila fonini phela mina la ngikhuluma ngemva lebet." Ugijima Gift, ubuta IB basendlini, kude yini inombolo yokushayela eComrade IB legcina ngabani bani? Athi IB, "Sengicheck comrade, ayi ikhona." Athi ngibheka uyakhala, ngiyabeva, ngiyaba overhearisha bayakhuluma ngisefonini. Gift uyangibikela kunebantu ke labathi kungasashiwo ukuthi uthi 10. Bheka, emavi emuntu makafa akasanakwa nyana, emavi emuntu ekugcina mangabe ubona le akasanakwa. Mase ukhuluma lokuthi lo muntu angakafi uthi 10, uwrong, ubulala iMDM. Mawungabulali iMDM, akube nemuntu akhuluma emavi ekugcina ungabusa washo. What nonsense is that? What nonsense is that? I can't accept that. I didn't sign for that. Uyafa lo muntu ngamagama ekugcina. So uyasikulisha uthi beka bekwe inhlavu. Ngambuta Gift. Khatha kushayela bekwentekani? Ngimbuta ngabo 10:15 uthi president usemsindveni lo muntu. It's a social place la khona khona. Uyayiva nesound lapho. Sengiyabuta ke kulabanye bayasho ke basi kwakungila kunathwa khona. Mabasola uthi ke uyahehetela lo alamsindveni, uyamva lokuthi uyagijima. Uthi mangiphuma nje la ngiphuma la angitiboni ngiphi magama lengwatshelwa ngigift. Uthi mangiphuma la batangibamba. Bese khonjwe ngesibhamu. Ugijima njani akhonjwe ngesibhamu? Lo music lokhalako ugijima njani? Lo muntu ubone bantu. Wase uya understand ukuthi lo sengibone bobani nabani. He's trying to move around now. So uyahehetela, uzama kubadakhela uthi ngide nenza ukuthi ngawuphuma kanjani mangibuka batangibamba. Senifuna ukuthi sithi beka bekwe benikhona yini? Why ni conclude? Ku possible lokho. I agree. Ku possible but ningasho ukuthi ngilokho. Kwesibili, kungenteka kube bheka ubone kabi bekungamaphoyisa but yena wa-interpreta ukuthi bobani. Angifuni sifakane sake, there are many theories. Accept ukuthi there are many theories in this matter. Ungafuni uthi no, hayi vele bekuyi-regime kude i-possibility yokuthi kube ngiloku yena la kushilo. Akusiyo umntwana bheka, respect him. Ungabese futhi uthi hayi bese sekunamaphoyisa bese bamdubula. No Maswati. Kutawubanjwa mina emagama ami ekugcina ukuthi ngifa kubobani. Nitawuthi bebanjwe sibhamu ningasalaleli nose bengiwakhuluma bengisounda kanjani. Senijaka nje ukuthi niyathi ukuthi bengibekwe sibhamu. Anisukwenda lokho Maswati. Angisho ningive kahle. Quote me correctly. I am not saying ema analysis abheka are correct. I repeat, I am not saying ema analysis abheka are correct. But ngithi ema analysis abheka could be correct. La social media kuthukwe abantu kwathiwa bamukwe ema IDs. Kuthiwe abantu abashaywe mabaya elukhethweni. Uyithatha phi energy yokuthi bantu labalwa naMswati uthi abashaywe? Abatrajwe leti phukuphuku leti. Lokhu akuhlangani yini naloko? Akusiyo ibelief yakho yini vele ukuthi uma ungavumelani naye ngaye wena uthi akalinyatwe noma hamba nawe. Awusiniki yini reasonable ground to believe ukuthi you can think of anything? Are you not giving us reasonable ground? Uyasinika. Yekelani ukusongela abantu ngoba mase nisongele abantu kuqhamuka lokhu singakholwa leni lokuthi ngini. Ngikhuluma ngoba namhla ngila, kusasa I could be next. When I'm next, my video must speak to my people. My video must speak to my children. I must say this is wrong. Ukuthathaphi ukuthi ungasongela abantu ukuthi abashaywe? Seva la ku television, la ku social media, kuthiwa labayo olukhethweni batrabhene, bashayene. Kuhluke ngani enyalo lokho? Kuhluke ngani? Why should we believe ukuthi akusesiwe? It's wrong. Bengichaza ke lokuthi kungenteka kube ubone kabi bheka, but kungenteka kubone kahle futhi. Accept the different theories and then bese wenda i-self introspection. Why vele ngisebenzise ulwimi lolu wrong? Ngifuna ukugcina nganaye ke lengenteka isicabanise kakhulu. Naye lethi ngiyadi mina eMaswati ukuthi aze bheka a conclude or before ngisho le ngicela kunichazela ukuthi bheka ngibani. Bheka uqala kungishayela uliwada uthi emagawugawu awungathi wakamagagula sebenza la angeke ngiyimukele lento ukuthi bacede namthandeni baboshwe. Uthi bavalelwa ngimi bavulelwe ngimi kusho bheka useseliwada akakabaleki. Uthi kimi look ngendel favor ngihlanganise nabani ubatshele ukuthi sengilungele ukulahlekelwa ngumsebenzi ngenxa yempilo yabacede namthandeni. I must speak about this man. Mina kuyenteka singavumelani ngento lofuna kuyenda, but ngithi, "Ey, yende," kodwa ngiyabona ukuthi mina kube kuya ngami ngabe siyema singakwendi kwanyalo, sikwende kusasa. Uthi wena, "Ngifuna kwenda namuhla." Angibe sengiyadi-impose, ngibe sengithi, "Ey, ungameli mina kwende nami ngidawulwa ngendlela engilona ngayo, nawe uyilwa ngayakho." Uthi kimbheka ngihlanganise nabo bani lengikufunako, ngidanika i-weekend. Ningive kahle, Maswati, the risk bheka la ithathe. Nganika i-weekend, kutabe kungimi lo in charge. Ngitabakhipha tikhiya tabe kimi, ngidabakhipha, ngidawuvula emagede, ngidabatshela, ngidabathengela ngisho i-uniform yase-correctional, ngidabagqokise. Kwakunema-road blocks all over. Wathi batawugqoka emakepisi, batawufaka nemask ngoba isikhathi semask. Batawufaka emakepisi ase-correctional, bafake nemask, batawufaka i-uniform. Sitawuphuma ngemoti yala lama road blocks alamgwaqweni, sitawenza atasiphakamisela tandla emaphoyisa abone emawada. Sitawubona ukuthi siyishiyaphi bese ngihlaba luthaka ngihamba. Bheka, ushayela mina. Uthi ngeke le nonse, uthi angathi ngiyaphi, ngiyabashiya abantu abami, but akufane kwatiwe ukuthi ngaphuma namcede emthandeni nabacede ngalahleka. Uthi, "That's what I want." What did I do? I took, ngasho ngathi, "Hey, I don't know, my brother, but I can hear your heart." Maswati, ngilaleleni. Nalabalwa ngayiphi indlela, bonke bambikela Gawuzela. I tell you, nalaba kulamanye ama forces, they all report. Bakhona nje laba lengababikela. Ngayithatha le ndzaba, ngathi, "Wathi kuthini? Ngikhashane mina, zange sengikhulume nabacede. Noma uyayifuna leyo nto noma akayifuni, I can't take any decision." Kukhona abantu lengingabatshela ukuthi kunemuntu lothini. That's where ngidayigcina khona, and I did exactly that. Sagcinana lapho nabheka akhuluma lokho. The next thing, ngeva ukuthi kuneliwata la kaMagagula leliphumile. I'm telling you how much dedicated Bheka was. Ngengivume namuhla ligama lakhe lihucwe phansi, kuthiwe ye lokho amawada, lokho kufuna kunabukeliswa lokho amawada. I know the sacrifices these people made. Bablackmailwa ngumuntu ohlede esofeni lova bunanzi, uthi bafuna kunabukeliswa, bashiya umsebenzi wabo. They were ready to take the worst risk. Bagcina-ke bangakwakwentu lokho. I think someone else waba-advisa benda ngalenye indlela, because mina bagcina lapho ukukhuluma nami. Ngithi-ke, Maswati, imisebenzi nenhlitiyo yemuntu. Magawugawu tayikhuluma njengoba injalo. This is not about me, it's about the people. And umuntu makatshela mina athi ngiyolola eMaswati la nala, kuthi uyavuma noma uvumi, ngikutshelela ukuthi abantu abamangifa ukhone kwathi ukuthi kunabani lo wafela kuphi. I will do exactly that uma ngabe ngiyawube ngiphila. That's why I will defend Bheka. Manje la ngamdefenda mina, ngamdefenda. I don't care ukuthi kusasa utawuqhamuka ku-Facebook uthini. I'm speaking openly. Laba labathi, ngoba ngive IB makakhuluma athi kunebantu labathi bobheka bafuna kunabukeliswa. What's that, Maswati? Kungaba nemuntu lowatiko labantu basacrifice kanje, akhiphe ligama athi bafuna kunabukeliswa, nibombona ukuthi uyanenyanya. It's wrong, don't do that. Noma singavumelani nga whatever singavumelani ngako, but asuthatha ubese ungenda inyoka. Speak about that. Ngithangibe ngiclear kuloko, benginichazela ukuthi ngibani Bheka. Bese ke ngigcina la, ngithe khona uthi awukhanza ukuthi siyacabana ila esigabeni lesithi, okay, angithi ningafuni bese sithi bo Gift banemanga, bathi labanye kustagiwe. Lalelani, it's one between two. Uma ngabe bo Gift bastagile, sengifuna ukunichazela, ngishayela IB na Gift mina every day kusula Bheka lahleka. Bo IB na Gift bahamba dimoshali eSouth Africa, ba-check ukuthi Bheka akekho yini kulabashonile. Oh, unemanga Gift, kodwa nguye lo. Lonke ilanga bahamba na IB, baspend imali, baphuma moshari to moshari, baphuma hospital to hospital, police station to police station, because ba worried. Bastage futhi ngiyakutshela, ngithi ngiyabashayela, bathi siphuma kulenye imoshari siyam. This is a serious matter, akusumdlalo lo. One of our own is down and we must all be worried about one of our own if we truly are for change. Sengithi ke kulamagama lami lengidawugcina ngawo, listen, abengakadzakwa Bheka makabeka tinsolo takhe, abengakadzakwa. Kukhona intfo layatiko Bheka, and ningive kahle, angisho ukuthi Bheka ucorrect, but I must defend him ngoba angakwati ukukhulumela ukuthi into layisho kuyicabangile, uyayati probability. He may be wrong. Uprobability, I'm a math teacher. Akusho ukuthi right. But ngilocabanga ukuthi ku correct wena. Ngifuna ke kunibekisela ngayinye i-example letawenda nonke lona la nicedza kungilalela nithi wo akakhulumi lide bheka noma beka wrong noma beka right kunento lephathekako leyam influencer kuthi ayende le conclusion. Ngicela letithombe Eras ungibekele tona la lengifuna ukuthi ngikhulume ngivalelise ngato la. Ngibuhlungu ngenza babheka lo mfana lo lolimele lo lenimbonako wakaMnisi. Lokhu ngikhuluma ngoba kuyi public information kade kwaphuma. WakaMnisi lo mfana lo lenimbona silonza lo, niyangiva Maswati, sasemhlane nyalo sasesandleni lesandla lesi lenisibona silimele. Unganginika lesinye? Nguye lo mfana lo wakaMnisi nangilabel solidarity lo alimele la. Ningilalele kahle, angidlali when I get to this. Ngiyambona ukuthi abebanjwe ngama cable ties la, akhungiwe etinyaweni. Mfana wakaMnisi abekhungiwe ngama cable ties la. Sikhona lesinye isithombe ras. Ya, niyambona? Buyela kunaso kiso nyalo. Buyela naso, yes, niyambona lo mfana lo. Abekhungiwe ngama cable ties. Ngilo mfana wakaMnisi loliwada. I mean lo label solidarity wagcina boshiwe lo mfana lo. Lethombe leti ngathi sendelwa ngumnisi mina leti. Angisawukhumbula umnyaka. Wathi awungati ngwakamnisi sibongo. Angikusendele tithombe nathi ngiphose ngafa. Wathi lo mnye lengimsendele ngizulu abobuya Zulu la athi azange athole lethombe leti. Wathi Zulu ngimsendele lethombe. Wathi bengibulawa. Wathi ngikhohlelwa leli dolobha between Pretoria and Witbank emalahleni. Bronkhorstspruit, thank you. Uthi bekulapha ngase Bronkhorstspruit bengifakwe emotini. Bengifakwe ngema comrades. Ngilalele ke nyalo. Lama comrades labelayishe Mnisi bobheka emawada. Niyangiva Maswati? Lama comrades labe alayishe Mnisi ade kade kumbulala. Bobheka emawada. Kwakunetinkinga, kune misunderstanding. Bebathunyiwe bobheka ukuthi abayoku exercise lokho. Angifuni ukukhuluma sebebathunywe ngabani. Wangitshela ke Jamnisi wathi wobo ngilamawada bekathunywe bobani. Uthi bebangibulala president labantu laba. But bebeva buhlungu nabo lokuthi bayangibulala. Bekuyi instruction lebebanikwe yona. Lalelani Maswati. Wangitshela sonke le story nemnisi. Wathi masiyofika eBronkhorstspruit munye bekahleti ngala uthi bengihleli ngemuva. Lo munye beka driver sihleti ngemuva sing 3 kunamunye ngala kunamunye ngala. Uthi ngabona lokuthi ngifile. Uthi bebangikhunga etandla bathi beke ngaphambili uthi ngabonga lo sithi ngaphambili. Uthi ngabamba ihandbrake ngoba isemkhathini ngayidonsa yaswinga le moto. Yagcwala umgwaqo yaphose yawa ngaphuma ngigijima. Kwakune convoy yetimoto emva kwethu tema timoti. Dathi timile timoti babe bangigijimisa laba bathi hey kubaleka nento yethu until elinye libhuni ladubula etulu. Lathi miyekeleni. Bagcina bobheka bathethwe ngemaphoyisa bangena eBronkhorstspruit. Baphuma ngakusasa. Nalaba labafaka sandla ekutheni bobheka bagcine baphumile. Wangitshela ukuthi ushintshe story lapha mase sebalapha emaphoyiseni wathi hey labantu laba ngigcine ngithi kibo bangibutha insango bathi ngadla insango yabo bangibulalela yona. Uthi bese ngiba protector ngithi sibanga indzaba yensango bangiphoca ngizange mina ngithatha insango. That was Mnisi angichazela bona laba abathunyiwe. Niyangiva ukuthi ngithini Maswati? Waphunyula kanjalo lo mfana. Ngeke ngikuchaze lokuningi but bekade abebulawa because of disagreements. Awukaphelini ke lo moya wekuthi makune disagreement bese ufuna kubulala. Kusile ke kubheka ukuthi hey nami ngapho se ngabulala omunye umuntu akusesinjalo ngami inyalo. Kungako ithe ingcondo yakhe wobo bani bayangibulala. He knows this thing diketendeka. He has been there. Kungako i-conclusion yakhe isho njalo. Ngizangikwente kube clear, Maswati. I know from tomorrow Facebook and whatever will be a buzz. I'm not apologetic on this one. Ngifuna nje kuba clear ukuthi lo kungaba ngumSwati acamouflage atendele comrade, siyakuvuma. And 60% of my thinking or 70% of my thinking is saying, yeah, maphoyisa lawa, bheka ubulawe information lanayo lokwake kwenteka, then he made a conclusion. That's my own analysis. But ungabese uwunga bonke abantu ukuthi abaye lapho. Kholwa ukuthi ngumSwati, kuve kahle lokho. Kholwa ukuthi ubuke ukuthi kufertile ku-MDM, bayakhombana. What to strike at this time, I will win. But osolana kwayena, bheka beyigcwele lento ukuthi ayivele ngiyafuneka. It was easy for him to conclude on that. That's my belief. But twist the coin on the other side, bese uyadibuta what influenced Bheka. Ungasijaki usibeka bekwesibhamu. What influenced Bheka? Ngila kwatiko lokuke kwenteka lebe ku-involve yena ekhaya. Question yami, why should it get to that? And during such time kufanele ukuthi sikukhulu kuyekeleni kucabanga ukuthi mangabe kungabonga kufana kubulawa. Ngiyathi nje ukuthi some will say, "Hey, how can we take down Magawugawu Mhlakathi?" I don't care about that. I must come in clear here and tell the MDM we will not accept that. Thank you, Comrade IB, for standing out strong and saying ku-wrong lokho. IB akasho ukuthi ngubani lo kidnap ebheka ne-Times ibhale manga. No, ngimbutile IB. IB, sokufika njani kufike ukuthi ku-Times uvakele wena uthi Bheka ukidnap ngubani? Wathi president angakhi. Mina ngithithe amaphoyisa ngiwatshele lengikuve ngaGift, angikake ngithi ngathi uthi Bheka ukidnapwe bobani. Like I'm standing here, I'm not saying Bheka ukidnapwe bobani. Tinsolo tami tikhomba hulumende, but yekelani kube senithi lokunye ku-impossible. Yekelani, don't say ku-impossible. No, that's wrong, niyasonisa lapho. No, I'm a maths teacher, I know what is possible. Into ungathi impossible, you must make sure it is impossible for me before you say that. Bring evidence that informs that, mathematically or scientifically speaking, not faith yakho, ibelief yakho, nema-analysis akho. No, we don't do that. Sengicedzile ke namuhla. Ngichaza nje kunye, ngichaza ukuthi Maswati akithi siyabonga. Sengicela ke laba lababambe Bheka, sendelene umusa, khiphani Bheka, siyamthanda. Khumbulani ama sacrifices aBheka, siyacela, siyamthanda, khumbulani ama sacrifices aBheka. And mina lengikhuluma ngokuba ngama-facts, tithombe lengininike tona, ngiyathi angi-imply futhi ngato, ngithi naku lokwende Bheka wacabanga. Ngikholwa ukuthi ngiloku lokwende Bheka waconclude ukuthi hayi, angithi ngisola bobani. It influenced his thinking. Question yami ithi kwendekelani kona kuze kumnike ingcondo lenjenyalo? Bebamthumelane, bebamthuma kuba bamthumanga ngaba kakakucabanga Ubheka lokho ukucabanga ngoba bake bamthuma into lenje. They were wrong to do that, they were very wrong. Angifuni ukubasho ukuthi bobani, and I'm not saying ukuthi bobani bebamthumile, kodwa bayati laba implicated kule matter. Don't do it, kusibangela naloluthuli nalo. And ngishito ngathi ngesikhathi selukhetho labanye balabantu laba bebabhizi bathi akube nebantu labashaywako laba ku-MDM. Why do you say that? Why do you threaten people? It's wrong, it's wrong. Ngiyabonga kakhulu, Maswati. Siyacela ukuthi niye kaMhlushwa, and angifuni namuhla ukuthi sidvungwe kakhulu ngileti indzaba leti, size ungaze nje ube nesiciniseko uthi ngiyati mina Bheka ukidnashwe ngubani, uthathe lenye inhlangano uthi nginayo inhlangano ayiya. Mangabe ubale kabi Bheka ke, mangabe ubale kabi Bheka ke, thani asati, but this is what he said. Hayi ukuthi ube conclusive uthi nginayo inhlangano naye. You don't have enough evidence to say that. Nalokuthi uthi akusiyo, you are wrong even to say that. We don't know, but that only, as a math teacher, I'm saying there are only two possibilities. I'm talking of possibilities, there are only two possibilities in this thing. But bona ke laba labathethebheka, ngicela kunicela nendele thina umusa wa risk abephuma abefuna kuphuma nabo bacede baphila, and kunengi la kwendile. This man is a soldier of our people. Can you please do us favor? Asina mina personal anginati ukuthi nibobani, benithunywe ngibani futhi anginati. I must confirm my words, anginati, but siyanicela noma ngabe ke nibafana bamswati, especially because mina ngikholelwa kuloko, noma ngabe nibafana bamswati, ulwela abantu abenu phela. Bheka, silwela abantu abenu nanathi. Why do you kill the people who are fighting for your own children? Why don't you tell Mswati to democratize? No, it's wrong. Babodlo ingcwele isewe Nkosi yethu Jesu Kristu, la sone khona sicolele.